Punya aku juga. Ini burung perkutut, bukan burung merpati. Ini Telurnya warna ada putih, banyak, woi. Bang. Burung pipit aja lah. Gue juga putih, nggak hitam, nggak coklat juga itu. Ya, ada Bilang aja. Punya aku agak hitam-hitam putih. itu anjay. Punya gue agak coklat Positif coklat thinking, gitu, guys. Bang. Positif Tapi thinking. Gue kepalanya mau loncat. putih. Tidak. Warna, Kan goblok. warna pink gitu, Bang. Mantap. Apa sih? Oh, ini ada kar nih. Aku aja bang, Ayo, bang, karnya aku dong. aja. Enak amat dengernya. Gue juga mau make, Bang. Ini ada vertical grip nih, Bang. Menang dari sini aku aja I bawa. got supplies. Ayo, Bang, nyari mobil, Saya Bang. punya burung, guys. Iya. Ya. Apa ini? Siapa yang nemuin? Aku lagi merekam. Aku juga rekam. Ayo, Bang. Tuh. Zona, Bang. Tuh. Aduh. Nggak ada Weh, mobil aku lagi. malah nge-lag, cuy. Cari mobil ngapa? Cari mobil. Wing wing. Ini, Bang, nggak ada mobil ini. Apa burung-burung lu, Pan? Iya. Bisa deh. Nggak ada mobil, Bang. Jalan kaki aja lu. Ya udah jangan kaki. Apa ini? Itu mobil. Lu Iya, kan ada mobil nih. goblok. Tuh. Motor tuh, ini. ada 3. Itu mobil depan. Udah Oh, mobil jeep. Iya. Ya, Bang. Iya. Bang, kenapa, Bang? tuh ini. Kenapa, Bang? sak berak dia. Gue ingusan, Bang. Untung nggak jatuh ke layar HP. Ayo, Bang, cepet, Bang. Mari, yuk. Kita punya burung. Jom lah, Ken. Aku nggak tebang burung Oh. beko. Bos, bawa burung semua ini. Iya. Kok mbaknya ada burung keren banget. Iya. Iyalah, Bang. Keren dong. Itu temannya Lucinta Luna tuh, Bang. Orang pro gitu. Iya. Kelamin ganda. Nama burungnya Falcon. Pukon ada bang. Bang Pukon ada bang Pukon. Pukon ada bang Pukon. Bukun. Namanya Bukun apa Falcon. lagi, Bang? Anjay. Pukon ada Pukon. Nama gua Joni, nama burung gua Joni, Bang. Gak bagus kalau Falcon Joni tuh yang pro dia. Kalau yang punya mbak namanya siapa mbak? Falcon. Falcon. Yang mbak siapa namanya? Yang mbak namanya Falcon. Yang abang ini? Yang enggak lah goblok. Yang Nama kembar gua Joni, aja, Bang. Upin Sini dan nama gua Ipin. Joni. Iya mantap. Botak berarti ya? Iya, Ada bulunya. iya. Bersih dia, Bang. Din. Mantap. Bersih dia, Bang. Bersih. Putih juga dia. Putih, bersih, mulus. Sange aku cuk, sange aku cuk. Woi, Sange. woi, woi. Biasa aja Positif, lah, Bang. woi. Positif puasa kalian. Kalian tuh puasa, woi. Enggak, aku Ini, lagi sange. lagi merokok ini. Gary terpancing, guys. Kalau aja gua mah, Bang, kalau bahas gitu mah. Itu punya mbak. Cuma Burungnya bilang ada Falcon, bulunya masa- enggak? Punya mbak itu ada burungnya ada bulunya enggak punya mbak itu? Ada Dia bulunya kan tadi enggak? bilang, Ya Bang. lihat Dia kan kan tadi bisa bilang Bang, ngeliat putih, tuh, dia bersih. nyangkut di anu gua. Di pundak. Anu Wih, apa? dia Bahu di apa? pundak. Dia apa lo? Di bahu. Oh, goa itu, goa atau apa? Goa atau rawa-rawa gitu. Ya berbulu. Mendekati. Dia tadi bilang, Bang, putih, bersih, mulus, bulunya nggak ada. Anjay. Gimana mau terbang? Kurang apa lagi tuh, Bang? Mantap mantap. Saai kalian. Apa nih, Bang? Saai kalian. Ini, Bang, pelur hijau nih, I Bang. got supplies. Pelur coklat, Bang, tandain, Bang. Ini apaan, woi? Kalau ada DP bilang bang. Gua pakai DP nih, Bang. Lihat baju gua dong. Putih gua Woi, tandain. woi, gua dapat baju, serius. Baju dan Emang warna biru. Warna biru kan? Itu baju apa? Buuknya. Jelek ya. Buk. Gak tahu. Ah, baju wah. Kira-kira burungku bisa pakai baju Ada. ya?
Bisa. Ya kan emang bisa ditaruhin pelindung juga itu warna putih pelindungnya bagus dia. Ya biar Tergantung dari orangnya. Kamu pakai warna apa itu Lama bajunya? kali Bisa ngomong warna pink. pakai kolor. Lindungnya pakai kolor. Lama kali ngomong itu. mereknya merek apa bang? Merek kain tata, apa kain wol, apa kain Bisa Belakangnya sutra. gambar Spiderman. Hello Kitty. Saat. Mereknya itu sutra pasti bang. Pasti merek Bahannya yang bagus sutra lah. itu. Sutra berpelumas. Wih, katanya yang Apa? bagus bang. Enggak boleh yang jelek katanya, yang harus bagus gitu. Yang macam Kalau yang jelek emang mbaknya suka bahan apa mbaknya? Mbaknya suka bahan apa mbaknya? yang lembut-lembut gitu loh bang. Anjay. yang dari besi. Yang tumpul gitu depannya bulat gitu. Apaan mantap. Apa anjir? yang runcing bang? Buat Apa cebong mana nih? tahu cebong. Oh, Cebong mana anak-anak paham. mah nggak Siapa tahu mau gitu bang. SKS? Iya Woi, puasa nggak woi. tahu dia. Nggak jadi lah. Kalau ada peluru hijau kasih tahu gue ya. Ini ada put. Tandain. Puasa ingat. Belum puasa ini. Dari Lagi puasa. tadi Tahu bulan puasa. matur nih puasa gua bang. Belum puasa. Mbaknya sih. Dari tadi udah matur. Mbaknya ngajarinnya nggak bener mbaknya ini. Loh, kok aku? Iya mbaknya nih mancing-mancing. Kok Ya, malah pakai mancing-mancing SKS kok. aku Ini bener? nggak tahu. Apa nih? Enak aja kamu yang ngelut-ngelut. Ini ada M4 nih bang. Bang ada M4 bang. I got supplies. Nih. Agak seplace. Ngambil cepet-cepet. Cepet-cepet dia dapet tuh. Pakai burung lah bang, bisa terbang kan burungnya. Bisa. Kebesaran sih kalau bisa Balkon terbang. aku kan Anjay. ini. Oh, sausur kebesaran bang. Tapi berat ya depannya. Sekarang ini kan masih di pundak ini. Kirain udah di sarangnya. Bukan Falcon asli, Falcon yang ini di pundak. Apaan sih anjay? Di sini juga ada peluru hijau nih masih aja. Oke. Burung gua udah mau terbang nih. Untung gua nggak sange bang. Weh, burung gue terbang-terbang ya. Ampun. Ini Tembak gua aja. kasih sarang nih. Anjay. Ini bang peluru hijau nih. Lu kan punya sarang. Sarang bang. Terus masuk sarang lah put. Kan lu punya sarang itu. Apa sih itu? Apa ini? Gue nggak ngerti loh, serius. Gak usah di ngertiin lah. Ya udah. Nggak baik juga. Ya yang ngajarin siapa goblok? Gua kan masih polos gitu. Nggak tahu apa-apa gua. Bang, baik bang. Ya ajarin tolong Gen. Polos. DP, DP. Padahal DP. udah los. Oh, Polos padahal udah los. Ada popor nggak? Popor. Emang zona bang. Pasir zona. Aku nyari popor dulu. Nanti aja bang gua cari di musuh aja bang. Ya, Putar, Put. yuk, zona. Woi, jemput om, woi.